Baphila abantu sibulalana sodwa yonke imihla ngathi lukhuphiswano, kodwa sinengxaki yabemlungu xa besithi masingaphumeli nakubo. Kwenzekani na eMzantsi? Inkululeko yasebuhlungu kwedlula ingcinezelo. Sinkini isidima sethu neselizwe, kwathina sijongelana phantsi, kodwa thina besibaba bamnandi. Awe, iyo, ehe, ahe, ahe, ma. Baphila abantu sibulalana sodwa yonke imihla ngathi lukhuphiswano, kodwa sinengxaki yabemlungu xa besithi masingaphumeli nakubo. Kwenzekani na eMzantsi? Inkululeko yasebuhlungu kwedlula ingcinezelo. Sinkile isidima sethu neselizwe, kwathina sijongelana phantsi, kodwa thina besibaba bamnandi. Apha ihlobo siqokelela ulwimi ngathi siqokelela inkuni, kuphixana amakhaya ngathi kumfixana kwempumlo. Lwandutshaba luphindaphindana okwedushe lwenkumbi, ulutsha izinto lusiphethekile, amasiko wethu amoshwa butshona bevenkile. Ndiniyekile, ndiqaqadekile, ndikhathazekile, hamba bhekile. Ubuntu buyathengwa, imitshato kwelintanda, amakhaya wanathango, abazange kwakhuthando, akho kade akho zikho, akho nentswele mbize senzele sudukeni ngamendleleni ndiyahamba mna. Ingekekavakali intlungu kwemaqambe ezingwe, izwi lithi masimemezeleke. Awe, iyo, ehe, ahe, ahe, ma. Baphila abantu sibulalana sodwa yonke imihla ngathi lukhuphiswano, kodwa sinengxaki yabemlungu xa besithi masingaphumeli nakubo. Kwenzekani na eMzantsi? Inkululeko yasebuhlungu kwedlula ingcinezelo. Sinkile isidima sethu neselizwe, kwathina sijongelana phantsi, kodwa thina besibaba bamnandi. Ibhalile ngamadala nonenyeka, bakhuthiwe inyaka eyakha ngobhoya benye, kodwa ngabe ubuthwethwe iphila le ndawo yenza usize, le ndawo ikwele intsiza. Babe litshe lizwi, kodwa nto mnyama uyalufumana nini ithuba lokuphumla? Sihleli nje sinekhala, omama bayakhala, le nkululeko zange mahala. Awe, iyo, ehe, ahe, ahe, ma. Baphila abantu sibulalana sodwa yonke imihla ngathi lukhuphiswano, kodwa sinengxaki yabemlungu xa besithi masingaphumeli nakubo. Kwenzekani na eMzantsi? Inkululeko yasebuhlungu kwedlula ingcinezelo. Sinkile isidima sethu neselizwe, kwathina sijongelana phantsi, kodwa thina besibaba bamnandi. Baphila abantu nakuza nandani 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 nandani. Ehe, ahe, ahe, ma. Baphila abantu sibulalana sodwa yonke imihla ngathi lukhuphiswano, kodwa sinengxaki yabemlungu xa besithi masingaphumeli nakubo. Kwenzekani na eMzantsi? Inkululeko yasebuhlungu kwedlula ingcinezelo. Sinkile isidima sethu neselizwe, kwathina sijongelana phantsi, kodwa thina besibaba bamnandi. Baphila abantu nakuza nandani nandani.